Malgré peuple n'a pas qu'à fonctionner dans Port-au-Prince, yo pas qu'à faire rien du tout, yo pas qu'à sortir et nous ouais comment nèg exam yo prend Delma 17, Delma 19, yo prend Delma 30. Côté ça yo mes amis, non titan encore si yo pas fait rien c'est Zeb qui pral pousser là-dedans yo, eh bien Claude Joseph dit comme ça que bagay la pas prêté comme ça, li prend chemin pour monter villa d'accueil ensemble avec population derrière. Mon cher jodi ça la police blié li pas fait Claude Joseph mes amis tellement li roule en bagage. Alors mes amis nous pral regarder comment ça t'est passé parce que bagay la pas douce même jodi a ou a posé toute question qui côté bagay ça a privé parce que depuis 1986 n'a goumé pour nous ta gagner un bon Haïti après Jean-Claude Duvalier. Eh bien mes amis bagay yo on dirait yo vinn pi mal journée jodi là Claude Joseph lui-même il prend devant pour le dire comme ça que non ça pas passer. Eh bien mes amis nous pas regarder comment ça t'est t'as l'air comme ça. Yon l'autre information nous porter pour encore mes amis concernant moun qui te voyager sous parole là. Alors au commencement information t'a fait quoi que même moun TPS concerné et mes amis journée jodi là ou genyen avocat là qui pral expliquer exactement comment ça y est sous affaire voyage là parce que nous connaît gen moun qui gen affaire yo gen pour al régler dans l'autre state. OK à cause yo tande ou pas qu'à voyager et bien yo rete non coin et mes amis rete là n'a porté tout détail pour tout à l'heure comme ça. L'autre information nous porter pour encore mes amis c'est concernant et jeune petit animateur ça qui relé Jedlo c'est comme ça li bay tête li non sous TikTok et bien journée jodi là information a courir sur tout réseau à côté li disparaître après li te fin joindre un visa et un visa dans ambassade France là mes amis pour l'Italie Guadeloupe. Eh bien, jodi là, c'est qui est-ce qui vient parler de petit jeune animateur ça, c'est DJ NG Mix qui vient raconter comment il était aidé pour le jeune visa ça. Journée jodi là mes amis et jeune animateur là disparaît personne pour qu'on connaisse exactement qui côté lié eh bien ou pral tande comment toute démarche yo te faite ensemble avec DJ NG Mix mes amis rete là. Nous connaît faut que moi dit nous bonjour ou bonsoir. Non moi ça pas connaît qui côté ou regarder nous mais la seule chose si toutefois ou pourquoi abonner ensemble avec channel ça qui sont obtenir abonner leur fin abonner te me dire toujours songer pour peser cette cloche là ou retirer le mettre sous tout ou compte pour qui ça chaque fois nous mettons en vidéo la monter sous téléphone. Yon question en pile monde a poser est-ce que c'est vrai migrants qui gen TPS yo ensemble avec migrants qui te rentré dans Biden, qui te passé par Mexique, est-ce qu'on qui te gon papier dans main yo et ou connaît moun qui rentré par Mexique yo mes amis yo gen papier dans main yo, papier ça yo capable et demander asile ensemble avec lui. Est-ce que moun ça yo vraiment gen problème pour voyager pour moment ça là? Nous connaît DHS lui-même et lui vraiment mettez et point sur les i dans affaire voyage yo connaît c'est là yo capable prendre moun yo vrai pour yo capable déporter yo malgré que yo mettez et CBP1 Goa pour capable déporter tête tout mais déporter tête tout c'est pas un bagay qui a facile lié quel que soit moun qui te rentré dans programme Biden qui te vinn sous TPS après OK ou bien ou pas rentré dans programme Biden ou te gen TPS depuis après tremblement de terre là ou pas jamais al déporter tête tout comme ça son beaucoup ouais rien. Alors ça va attendre c'est après 3 août si yo pas renouveler TPS. Est-ce que si toutefois yo pas ta renouveler TPS gen un pile monde qui pral échanger idée qui pral regarder qui ça yo ta ka fait ensemble avec vie yo parce que moun n'a pas ka arrêter sous compte moun l'autre bois vrai ou gen madame ou gen petite est-ce que ou gen toutes affaires pour régler quatre travail ou fini ou pas ka al travail. Mes amis, ouais, chaque fois m'a parler bagay ça, franchement, li on ti j'en vle déranger parce que moi comment haïtien ka gen problème, surtout Haïti pas bon. Lors déporter un monde pour aller Haïti, pourtant moun ça te gen temps États-Unis depuis bien longtemps, malgré gen pile monde qui États-Unis qui fait bien. Ah oui, faut que nous dit ça parce que gen moun qui a travaillé États-Unis tout ça yo gagné c'est Haïti yo voyel. Mais ça va dépendre de qui zone moun ça te gen bien ça, pas oublier moun qui rete la plaine, Kafou, moun qui Delma, est-ce que ouais. Alors moun qui nan métropolitaine nan mes amis, moun ça yo passé du tout
pour yo ta déporto et puis pour là où te gen kay et puis kay ça a déjà vide pas gen moun nan zone nan qui koto brale. Le par exemple ou dit comme ça Haïti c'est pour moi lié vrai moi ka en province. Oui ou ka aller mais faut que ta gen yon ti kop nan mon pour al recommencer. Est-ce que ouais si ou pas gen moun côté a du tout. Haïti c'est pour li ou ka aller n'importe côté oui mais faut que gen nan men si ça t'a fait c'est pas dans zone nan le teye kounya la ou pral nan recommencer. C'est ça qui problème nan mes amis. Si Haïti te bon, ça pas t'a rien ou te tourner la caillou. Mais le nèg yo fin pran comme ça, mon cher Cyril. Eh bien mes amis, m'pa parler trop sous dossier ça parce que toujours dit nous comme ça que moi pas avocat. Mais toujours chercher parole yon avocat porter pour nous pour capable assurer de comment pour capable comporter comment pour capable ouais bagay yo en l'autre façon comment pour capable penser bagay yo en l'autre façon pour pas agir à la volée pour pas agir en tête chaud. Entendez avocat lana avec toute attention mes amis qui a expliqué comment ça y est. L'arrivée airport ça va dépendre de statut qui j'en pour comporter et bien avec avocat lana on connaît toute bagay ça yo net mes amis. Tendez avec un pile attention. Like, par exemple, qui fait partie aux États-Unis, tant que Puerto Rico, tant que Virgin Island, Saint-Thomas, Saint-Croix, pas fait déplacement. So, sous déjà ici, dans État, 50 États, yo, pinga wale dans Virgin Island, yo. Si ou dans Virgin Island, pinga déplacer rentrer ici, malgré que moi connais yon ti jan difficile, spécialement pour moun qui dans Virgin Island, yo, qui gen nou peut-être gen tribunal, que ou pas ta vle mette tête ou, you know, en danger, ou bien, problème, si que ou fait voyageant, so li important, moi te déjà dit nous ça déjà, nous ka contacter tribunal là pour nous voir si que nous capable faire li par vidéo, sou gen yon avocat, définitivement avocat ou capable faire requête ça pour ou même, so de quoi pour pas faire voyageant, parce que gan pile moun qui Saint-Thomas, Saint-Croix, Puerto Rico, qui capable peut-être là ou te rentré ici, là ou te rentré, yo te gen nou a bay yon adresse pour Floride, yo te gen nou a bay yon adresse pour New York, Boston, et puis date tribunal yo a privé sur yo même. S'il vous plaît, pas voyager comme ça. Si tout ce TPS nous pas approuvé, pas voyager. Ça va veut dire pour nous parler dans le tribunal là. So, c'est ça fait que on gère dossier immigration tribunal nous plus vite que possible. Si vous besoin avocat, dégagez contacter un avocat. Si vous besoin contacter tribunal là, dégagez contacter tribunal là, pas attendre ces derniers jours. Parce que gan pile dans tribunal yo qui ka peut-être bay accès pour faire li par vidéo, mais faut faire demande là. C'est pas juste monter dans vidéo comme ça. Faut faire demande là. Mais protéger tête tout, c'est ça qui est important. Gen aussi voyage domestique. OK, qui veut dire que si vous êtes en Floride ou besoin venir en Georgie, est-ce que vous t'a supposé pour un avion? Ou bien est-ce que ou nan des rangs, est-ce qu'on mêle si que si ou pas yon citoyen américain, parce que nous ouais que secrétaire DHS là il déjà dit comme ça que li bay TSA avec officier immigration pour yo mettre tête ensemble pour yo ouais comment que yo capable prendre moun nan airport. Il déjà dit airport là ouvri si que ou a décidé pour déporter tête ou pour aller faire autour la caillou pas de problème, y a plutôt aller sans tête chargée, mais si que ou voulez voyager dans l'autre état en l'autre, eh bien yo besoin serrer boulon plus. Est-ce que yon officier TSA capable vraiment mando pour document immigration ou normalement yo pas qu'on fait ça si que ou voyager domestique. Définitivement si c'est un voyage international, yo obligé mando pour statut immigration. Mais si c'est domestique, c'est pas bagay que nous qu'on fait, eh bien qu'on y a là yo même avec AIS mettez tête ensemble pour yo capable commencer demander questions ça yo. Si que ou pas répondre à question, then ça gen va faire que yo pas quitter passer. Mais même sur un airport ou toujours gen droit pour pas répondre à question immigration statut si ou voyager domestique. C'est pas si ou voyager international. Si vous allez dans le pays, ou sortir pour aller dans le pays, ou rentrer pour tourner, then c'est droit TSA, c'est droit officiel, puis on demande statut immigration. Si vous quitter de New York, ou aller Florida, ou aller Georgia, vous capable demander ou même tout, ou capable exercer droit ou
pour pas répondre à la question, mais faut connaître que yo capable pas quitter ou rentrer, passer dans TSA, yo gen droit et même gen bon dans airport nan comment on dit ça même là rentrer dans avion nan pour que yo gen droit mando information ça qui veut dire yo gen droit bloquer là tout. So qui ça veut dire si que ou même ou voyager domestique ou besoin make sure que ou gen yon ID qui bail que c'est gouvernement qui ba ou li. So li gen droit yon carte identité, li gen droit gen yon licence permis de conduire. Li gen droit aussi passeport ou passeport a supposé valable, OK? Que c'est pas un passeport qui périmé qui fini, so li besoin pour capable valable. Nous connaît en général gen moun côté que qui te kon voyager avec document que yo te bayo dans CBP1 les que yo t'a rentré côté que les que moun nan rentré yo te doit mettre dans prison and then kon ya yo la gon en prison ou besoin voyager pour aller joindre famille ou document que ou bon en prison den longtemps ou gain accès pour voyager avec lui leur voyager yo gain CBP nan que officier yo capable réviser pour yo statut immigration ou puis capable ko gon dossier en cours puis ka checker date yo wè ko gen date tribunal ça ou te toujours kon marcher dans CBP nan. Eh bien, nous ouais que yo fin dit que yo bloqué absa pas marcher pour vérifier documentation ça yo au lieu vinn bali CBP maintenant c'est CBP go qui veut dire sous besoin al faire ou tout la caillou ou mettre fait partie ça y a qui to aller so ça veut dire ou même qui gagne peut-être un I-94 nan mais ou bien les que ou kon la gagne en prison yo kon gagne un document de qui ba ou notice of appear pour notice pour paraître dans tribunal ou kon gen documentation ko yo lage ou sous parole so kon gen quelques type de forme que yo ba ou qui gen photo ou la dani yo kon gen document pour aller checker avec officier immigration tout document ça yo kon utiliser yo ba ou accès que yo capable passer voyager et bien yo pas d'accord documentation ça yo encore so yon moun qui pas gen yon document yon identité légale den ou pas capable voyager domestique mais juste parce qu'on pas capable pour avion nous conseillons pour utiliser l'autre méthode alternative qui veut dire que ou capable conduire ou capable prendre bus ou gen doit capable prendre train côté qui gagne pour prendre train so gen différents gens qui capable voyager et si que ou pas besoin voyager mettre quoi chi ton côté mettre des chi ton la caillou ou pas besoin prendre la rue après en vacances you know c'est juste ici qu'on est que tout à fait pas correct nous seulement besoin prendre précaution yo pas dit pour pas voyager alors moun qui citoyen américain moun qui gagne résidence you know définitivement les plus facile qu'on capable prouver et ou même tout sous bon cadre de travail ou ka voyager avec un travail là ou ka voyager avec un driver license ou ka voyager avec un ID mais ou connaissez que ou pas gain résidence ou pas un citoyen américain que immigration ka peut-être demander ou question de statut immigration so you know ou pas vle répondre question ça yo ou pas besoin répondre yo mais puis bon gens pour protéger tête tout pas aller dans place ça yo et puis la paix oui ou pas besoin battre tout problème non et puis ça finit. Now, gen un pile moun ka parler sous bagay enregistration. C'est ça qui fait tête moun yo chaud c'est journée jodi ça. Tête peuple la chaud avec enregistration ça. Qui ça pour yo faire? OK, nous ouais que depuis 25 février yo la geza fait enregistrer pour moun qui rentre dans pays qui illégal que yo besoin pour yo capable enregistrer. Enregistration ça c'est un système que yo gagne pour tout le monde qui enregistrer. En général, d'après la loi vraiment vrai, c'est que ou gagne chaque fois depuis pas un citoyen américain, d'après la loi, depuis que ou changer adresse ou pendant 30 jours t'as supposé faire immigration comme ça. C'est ça gagne dans loi qui écrit dans loi t'as supposé faire ou connaît ça. Mais enregistration ça y a pas l'eau de li, hein? Son l'autre bagay qui lié, OK petite? So, enregistration ça, yo besoin pour yo capable connaître tout le monde qui dans pays, hein. Déjà dit nous ça déjà. So, yo besoin connaître tout le monde qui dans pays illégal, hein. Pour capable venir porter tête ou dire non ou ba au téléphone ou ba au numéro social ou ba au date naissance ou ba au adresse ou dire quand on rete.
Di yo koto rete, le yo besoin pour yo joindre nous. C'est ça enregistration ça y est. So, qui est-ce monde qui besoin enregistrer? D'après loi, ça que yo dit, c'est que ou besoin pour enregistrer, si ou pas enregistrer, then yo capable charger ou criminellement ou bien yo capable déporter ou. Si yo joint nous illégal, so pense ou va le faire. Déporter ou. Ça te gagne avec ça. C'est déporter ou sous pas gagne aucun accès pour être dans le pays du tout. C'était toujours loi ça, c'est ça qui est lié. So, now yo vle que si ou pas gagne papier ou te rentré illégal pour capable enregistrer avec yo. Nous même peuple haïtien moi déjà dit nous déjà grand pile nan bagay qui pas vraiment gagné trop impact sur nous mêmes. Alors yo chercher gens pour yo capable manipuler nous, pour yo capable jouer dans l'esprit nous, pour yo capable faire nous peur parce que depuis ou peur dans l'esprit ou crasé, y a besoin ça au besoin hein. Ça fait partie des masses déportation que au besoin faire. Yo réalisé que yo pas ka marcher pour tout le monde, j'en t'avle pour yo hein. Gen loi pour suivre. Yo réalisé que peuple là vin bien habile sous type de droit que yo gagné, yo pas ka abuser yo encore. Yo aussi réalisé que yo pas gagné assez code pour yo ta va mettre tout le monde en bas code pour yo capable mettre en prison. Yo réalisé ça pour yo si pour yo déporter, li prend en pile cob, yo pas gen assez staff, yo pas gen assez avion pour yo al mener moun la kayo. So bagay yo mêlé, bagay yo on jan pi difficile que gens que yo pensel, c'est ça fait que yo ba ou ouais que y a fait commercial, yo ouais que y a fait ad qui dit vous même déporter tête tout, ou ouais que yo dou sou gen une application TPS qui pon ko approuver ou vraiment de cob ou back, y a bon cob ou back. Qui cob ça? Nous pas prendre cob back. Now, yo besoin pour make sure que moun pour qui enregistrer, c'est moun qui yo pas connaît qui nan pays du tout. Et me déjà dit non, raison yo. Moun qui pas besoin enregistrer. Par exemple, moun qui te rentré ici légal, ou pas besoin enregistrer. Moun qui rentre avec un visa visiteur, whatever type de visa rentré, yo rentre qu'on dans pays. Moun qui rentre avec résidence, yo connaît qu'on dans pays. Moun qui rentre ensemble avec dans CBP1 nan, OK, moun qui te rentre dans CBP1 nan, yo konon nan pays déjà, ou pas besoin enregistrer encore. Moun qui sont procès déportation, pas besoin enregistrer encore. Moun qui déjà fait un procès koto déjà fait emprunt déjà, yo konon nan pays an. Sou te déjà rempli pour 4 travail, yo konon nan pays an déjà, ou quand fait emprunt, yo konon là, ou pas besoin enregistrer. Moun bay de mwen yo, nous tous gens que nous te rentré yo connaît nous dans pays déjà, nous pas besoin enregistrer. Sou rentré avec yon I-94, yo connaît que nous dans pays déjà ou pas besoin enregistrer. Qui l'autre moun encore, moun qui rentre dans family reunification, yo connaît là ou pas besoin enregistrer. Ba kon ça me dit nous encore. So qui est-ce qui besoin enregistrer? Majorité dans haïtien nous pas besoin enregistrer. Nous même reste moun qui rentré illégal, même moun qui te rentré en bas code depuis que te rentré rempli pour une application te rentré fait emprunt tout déjà, yo déjà connaît que ou dans système nan ou pas besoin enregistrer. Et nous déjà connaît pour qui système nan là. So nous même n'a dégagé nous qui ça que nous a fait, mais c'est loi ça, c'est ça que yo mettez, y a chercher pour yo comment yo capable prendre monde plus vite que possible. Yo fait connaît de pour quand on 14 ans, et bien faut enregistrer. Si que ou même ou gen ti moun ki gen moins que 14 ans, den ou ap enregistrer yo, et le ou gen 14 ans, y a enregistrer tête pa yo. Et encore me dit, c'est moun qui nan pays illégal, que yo pas konon nan pays du tout, mais de pour sous procès ça yo, ou te rempli pour un asile ou fait emprunt ou yo konon nan pays. So en pile là nous même n'a plaidé relé dans office, est-ce que me besoin enregistrer? Nous tout nous entendez que grand pile là nous-mêmes, majorité de nous-mêmes nous pas besoin enregistrer, so nous pas besoin faire tête nous charger. Et pour moun qui besoin enregistrer, c'est dans online que vous aller ou créer un compte dans USCIS pour capable faire. Ba connait. Même pas là pour m'aider moun enregistrer non. Yo pas payer pour travail ça. Yo pas payer nous ça, c'est bon service que nous a offert à communauté hein. Ou même qui besoin faire ni wa dégager parole parler parole comprendre même déjà dit nous majorité dans nous même nous déjà enregistré nous pas besoin battre nos problèmes en tant que avocat nous là pour nous capable
ban nous droit nous pour nous capable comprendre, nous comprendre devoir nous comprendre droit nous et nous connaissons ça pour nous faire, nous pas petit monde petit, nous grand petit monde genou clair, nous ka traverser la rue, nous comprendre tout ça que nous avons pour nous faire, nous avons pour nous gérer dossier immigration nous. Pas rester tant c'est le dernier minute pour nous faire tête chaud dans la rue. Si nous avons un dossier, nous besoin d'un avocat pour aider nous avec dossier en relais, avocat au plus vite que possible pour nous capable gérer dossier à grand pile là nous même qui était tant bien tard qui gagne haute déportation des années, nous pas jamais faire rien avec eux dans moment ça, nous capable faire requête au grand pile dans requête qui a prend pile temps avant que d'accord gagne yo même yo besoin pour petit pièce nous approuver gagne yo même que juge dit yo pas pour ouvrir li. Pour le moment, il y a un pile stress et frustration, mais juste rester tranquille pour nous voir comment poser à pied. TPS là, c'est pas Kenso li Kenso. C'est pas que yo mande pour peuple là pas que valise yo pour aller 3 août. C'est pas ça lié. Moi déjà dit nous qu'on ça TPS santé doit finir en février 2026, qu'on y a la fini en août 2025. Là où y a fini qui veut dire que dans juin 2025, 4 juin, avant 4 juin, y a vinn di nous si yo a révoqué TPS ou haïtien. Moi déjà connais que peut-être Trump gen en pile chance pour dire nous la révoquer. Ça pas nouvelle depuis sous campagne a été dit ça. Mais nous connaissons que juste parce qu'elle dit un bagay pas veut dire que la fête, nous-mêmes nous gen la loi que nous capable combattre contre lui-même. So ça fait me dire moun yo tranquille. Monsieur ça t'est déjà retiré TPS ou haïtien depuis 2017 déjà. À part nous tout est là toujours, tranquille. OK. So, pas balcon nous problème. Dans moment ça, n'attend pour nous ça juin à bail pour les dire nous ça l'a fait et puis nous même nous déjà préparé pour nous goumer. Moun qui dans bataille, pas capable paix pour voyer coup, faut prendre couteau. C'est pour dans bataille ou prendre coup, mais vous même préparer pour prendre couteau pour bail coup. Et puis that's it. So, nous-mêmes qui gagnons procès, nous, dégager nous, faire procès. Si vous avez besoin pour office, nous capable d'eau avec un dossier ou aller nous dans 770-302-1485. 770-302-1485. Là où relais nous, ou obtenir, si vous pas jeune nous, ou quitter un message pour nous-mêmes, et puis nous relais ou pas. DJ NG Mix lui-même li pété crier pour le dire comme ça que pas gen Haïti encore Haïti fini si c'est comme ça animateur j'ai de local disparaître. Bon moi-même je capable dire comme ça que Haïti gen un bon temps le fini. Haïti gen un bon temps le disparaître. Pas gen Haïti encore. Le plus souvent les moun a fait un bagay, OK, yon l'autre gen gros cœur contre li, un moment où tant de moun ça li déjà péri. Un moment où tant de moun ça disparaître. Un moment où tant de yo assassiné moun ça. Ça lié, moun nan li même li a fait effort ça l'a fait, li t'a goumé depuis longtemps, li pas mérité encore. C'est en bataille pour yo ta wel. Et puis mes amis, ti jeune ça gen en pile moun qui a plaigné pour li sous réseau à cause c'est kounya là li a fait effort, li joine visa pour le capable sortir tête li et puis l'el fin joine visa le disparaître. Mes amis, c'est pas moi qui pral parler, entendez comment parcours ante pour ti jeune nan. Et puis tout ça a une information tout si toutefois ou ta ouais yon moun kon sa yon côté ou a aider parce que ou a déjà connaît c'est yon moun qui te disparaître. Fanatique NG Mix comment nous vidéo ça va tellement long non ma bref là dedans nous connaissons visage déjà so promoteur Guyane française qui propose mon bin jouer Guyane elle propose mon bin jouer Guyane nan propose un animateur propose le jetlo et li mette d'accord avec elle va voir papier gon l'autre promoteur qui relève Guadeloupe il propose pour bin jouer Guadeloupe me fait même bagarre là me propose le jetlo li d'accord. On y a là, mettez tous les deux promoteurs ça en contact. Et les en contact, ils parlent, ils font papier, ils voient papier. Moun qui connaît l'ambassade de France déjà, comprendre ça, m'a dit là. Là, à l'ambassade de France, il faut aller prendre rendez-vous dans Sogebank. Mais rendez-vous, me prendre dans Sogebank. Ça, c'est du Marolgench. Ouais, 28 janvier. Ça, c'est Noël Gary. Ça est moi-même, 28 janvier. Normalement, l'offre fin gen rendez-vous ça yo. Promoteur lui-même
voyez papier ba ou avec passeport à l'ambassade de France. L'arrivée ambassade de France ou déposer papier avec tout passeport, il a pour mettre au fiche ça. Ba montre au fiche là. Faut montrer nous tout bagaille yo. Ça c'est Olguinge Dumas, ça c'est fiche ça moun qui connaît l'ambassade d'activité. Ambassade déjà après Olguinge Dumas, ça c'est Pam là. Noël Gary. Yo ba nou rendez-vous lundi 17 février 2025 à 1h. 17 l'arrivée. Les 17 l'arrivée, on est moi-même, c'est pas 40 B me dit non pour me passer, pour me descendre Gavoutifou, en bas la ville pas bon, m'ba faire sous machine, faire sous moto. Les m'rivé, j'ai de l'eau lui-même et ici, on l'a sorti. Les privés, j'ai de l'eau vite, puis dans l'ambassade là, les rentrées, dont j'ai fiche là aller. Yo dit nous, faut nous avons une réservation d'hôtel, parce que pour monter Guyane, nous n'a dormi, Guadeloupe, et puis yo dit assurance, pas nan, les trois petites formes d'assurance. Moi, les pour monter Guyane, pour monter Guyane, relais, pour monter Guadeloupe là, pour réservation d'hôtel là, li fait le boli, moi, ma assurance pas nan, pour monter Guyane, dit la pour le moi dans 2 jours, c'est une raison pour le faire, moi, le visa pas nan retard. Là, yo organise yo, joua, yo vous réservation d'hôtel là déposer, yo dit nous na tourné 26 rivé. Les 26 rivé, m'rive ambassade là. On va jet de l'eau venir. Les jet de l'eau vini avec un chauffeur moto va arrêter, là aller, nous entrer, là nous rivé, non j'ai fiche aller, yo dit Noël Gary, font titan raison tes potes assurance dans retard, nous pas gain temps, imprimer visa là. Chance pour jet de l'eau longé et fiche li aller, visage de l'eau confirmé. Pendant yo dit m'tana, moi me font saut de oa, tellement aimé me content, j'ai l'eau joindre visa, l'eau saute nazim. Après ça même côté, j'ai de l'eau lui même depuis elle fin font bagaille tout la guicha, j'ai de l'eau lui même tout la guicha là aller. Et puis dans même moment me relé madame j'ai de l'eau. Me dit ah nous bon, j'ai de l'eau bon. Il dit NJ merci en pile, me content. On comprend qui les voyages là faut moi avant aller avant voyage là parce que me cadeau pour et puis j'ai de aller quitter l'ambassade là moi m'entre dedans les m'arrivé yo dit moi ça ah et monsieur Noël Gary viso là et pas après non demain si Dieu veut on va venir pour viso les me tourner les mais effectivement mais ouais le 27 deuxième mois 2025 il dit mieux pas dans demain. Je ne pas là avant pas 26. Moi-même personnellement, mal dans commissariat Tabac, mal dans commissariat Delma 33, mal dans commissariat Carabévé, mal la paix, mal DCPJ, je passe tout côté ça yo. Bah jamais une réponse. Moi-même besoin connaître moi-même qui ça yo dit au monde pour faire non pays. J'ai de l'eau, me fait tout papier. Monter nos bagages ouais papier ça sous pas elle ou pas qu'à l'ambassade de France ou pas qu'à faire demande visa mais me légaliser j'ai de l'autre côté net garder pour tout ça yo parce que moi même m'a fonctionner un petit jeune et à tout le monde depuis m'a fonctionner au monde vers papier mais ça est certificat de bonne vie mais ouais depuis qu'il m'a fait attestation pour j'ai de l'eau à jouer Guadeloupe déjà mais depuis qu'il est on va m'a fait diligence, m'a fait toute bagaille parce que depuis m'ba l'ambassade à nègre m'le vous le sait mais pesti dans j'ai de l'eau ben on est qui levé dans ghetto prend l'eau mettez l'eau niveau ça pas bagay facile là ben avec dit on faut pile stratégie ben faut pile stratégie pour arriver dans niveau ça parce que qui ghetto et pas ghetto camé de comme ça non ben faut pile stratégie pour arriver dans niveau ça monsieur oui ben donc si c'est comme ça bagay là ben pas Je dis à la mes amis Claude Joseph te prend une tête manifestation pour tal dit comme ça que 9 membres ça yo qui nan tête primatian qui pas régler rien que au bail talon yo. Et bien mes amis ça t'est passé très mal pour Claude Joseph parce que yo te bombardé ensemble avec gaz. Bagala te tellement raide pour Claude mon cher, li te goumé quand même pour te river et villa d'accueil pour tal délivrer message là parce qu'elle dit comme ça que zone yo bandi a fin prend yo Delma Kafou alors nous connaît toute zone bandi prend déjà yo mes amis si toutefois et CPTA qui là alors c'est lui même qui là c'est lui qui a dirigé faut qu'il fait un bagage alors si CPTA qui là pas fait un bagage ti reste zone qui rete yo mon cher bandi a fin prend yo on pas parler trop entendre comment Claude Joseph lui-même il te prend la rue et comment l'étape sensibiliser population pour te arriver devant villa d'accueil pour te délivrer message ça ba CPTA
Entendez. C'est d'abord les policiers. Mais c'est nous qui sommes c'est pour force l'armée d'Haïti. Le message n'a lancé après midi, c'est pour journalistes. Le message n'a lancé après midi, c'est pour nous solino. Le message n'a lancé aujourd'hui, c'est pour nous frères, nous nation, nous Delma 30. Le message n'a lancé aujourd'hui, c'est pour nous croire des boucles. C'est pour nous et dans tout le pays. Le message n'a lancé aujourd'hui, c'est pour nous qui dans toute zone à cause de pour ça qu'a mourir. Message n'a lancé après-midi. C'est pour handicapés ici. C'est pour étudiants qui ont mouru dans la salle de classe. C'est pour jeunes. Message n'a lancé après-midi. C'est pour petits bébés qui ne pas épargnés en bas bandits assassins. Mais surtout, message n'a lancé après-midi. C'est contre l'échec du conseil présidentiel et du gouvernement de transition. Message là, c'est contre l'irresponsabilité. Message là, c'est pendant la pourri, en bas assassin, Basile, assassin, CPT, gouvernement, a partagé, a vendu, a ploté, a liquidé des postes dans l'État tant que marchandise gâtée. C'est le message ça nous vient. Le message nous vient par aujourd'hui. C'est la première grosse manifestation pacifique qui réussit. Sans pas y avoir un monde qui est blessé. Comme CPT. Le message n'a pas lancé aujourd'hui. C'est lancement général dans le pays à la route de mobilisation que aider parti politique aider lancer pas nous aider de signer accord de là parce que nous voulons de bonne foi pas de direction à la transition ça mais malheureusement les grands matins nous représentants nous à la guerre de corruption les grands matins nous CPTA dans des livres à corruption nous prenons distance à CPTA donc nous disons c'est le CPT qui échoué nous avons renversé la situation ça pour nous remplacer dans une situation en faveur de la population. Merci. L'État irresponsable a quitté tout le monde presque fin de voter pour aider. Tout le monde viré, pour arriver là, de m'esquiver, ballon de virette, dormir, la pluie, soleil, tout a passé sur ce peuple. On y est là, nous-mêmes nous là aujourd'hui, pour nous dire, limite de sécurité programmée, c'est Delma 19, il n'est pas privé Delma 42, qui s'appelle son ville, nous ne pas faire du territoire. Voilà, je viens de Michel Haïti et manifestation lui-même qui vivait devant le village d'Akela et côté que il y a Claude Joseph à la tête lui et qui vivait devant le village d'Akela qui est Claude Joseph à la tête lui nous-mêmes et nous permettons de vivre comme ça et au niveau de village d'Akela un peu de monde et qui sortit et notre camp déplacé et arriver là pour capable faire et revendication passée. Ok, Kabla, nous sommes toujours victimes. Merci, pourquoi ça fait là? Nous ne sommes pas nous, Et problème si le pays n'a pas capable de changer, nous-mêmes nous sommes étudiants tout le temps, nous mettons tête ensemble, nous mettons mains ensemble pour nous aller dans le bas pour le pays, problème de vérité liée. Je veux dire, je ne pas dire que monsieur étudiant en troisième année, regardez qui est amené. Les comme ça là, les gars ont des gros bagages de méo, regardez quelle machine à couler. Il y a corrompu l'esprit nous. Nous ne pouvons pas besoin de ça, nous avons besoin des valeurs, nous avons besoin des gens qui sont éthiques, qui peuvent diriger le pays. Merci beaucoup. Toujours bon l'acheter. Yo, toujours bon Nous apprécions devant la avec Ogalou Seto. Nous
Manifestation de ce dormi, non, personne n'en fait, parce que c'est plus fatra, non, personne. C'est pas demandé, c'est pas peut-être fatra, faites à vous, parce que tout le petit monde non, personne. Parce que on est tout le monde non, personne, on est pas dormi dans la rue, pas faire mon mal. L'État ici, pas de justice, c'est là ici. Et si on compte bien, personne qui ne l'a qu'à me solino, personne qui ne l'a qu'à me solino l'État, personne qui ne va se tout peut-être de ça. Et on va écouter, on va qui va faire personne de ça. C'est l'État ici, peut-être pour devenir. L'État ici, personne qui ne l'a qu'à me solino, nous va se tourner. Sans avec les populations qui sont faits, massacre Kescoff, massacre la Saline, massacre Wad Jérémy, Maxime Mouna pour Absalom Benedife, Mouna Bouré, pour Démacrote, Mouna Mouri, qui sont faits pour nous. Qui sont faits, mais ils sont dans la rue. Nous ne pouvons pas compter pour nous dormir. Nous ne pouvons pas compter pour nous dormir. Nous travaillons. Après les nous bouquets, comité national là, qui a financé gang aux âmes, qui a financé l'exa aux âmes. Mais c'est gang yo, nous ne connaissons pas nos âmes non. Dès qu'on avec l'État, venez tous les âmes sous les go, venez pas nous, une population, nous ne sommes pas victimes, nous ne sommes pas victimes, nous ne pouvons pas manger poids, nous ne pouvons pas la purée. Merci. Monsieur le ministre, nous à la police de manifestation de Macanville. C'est l'État, c'est l'État. Voilà, et voilà. Et monsieur le Premier ministre, l'État casé là, nous pas manifester. L'État casé manifester. Et pour aller devant et devant Villa d'Accueil et gaz voilà. Nous pas voilà, dans ce milieu. Situation compliquée pour le Premier ministre. Voilà, amis internautes, Michel Haïti, et la police qui était déjà par gaz. Et nous, ancien Premier ministre Joseph qui dit pas de camper. Et nous avons constaté, il n'a pas avancé là. Premier ministre qui dit pas de camper. Il a la tête mouvement là, il n'a pas avancé malgré la police même par gaz. Il a continué à avancer. Et voilà, amis internautes, situation qui est compliquée là. Et la police qui est by gaz, nous sommes regarder. Et la police déjà by gaz de manifestation. Voilà, ensuite, la police déjà by gaz. La police qui déjà crasé manifestation là, qui t'a monté et pour aller Villa d'Accueil. La police déjà crasé manifestation.
capable de regarder et manifestation toute placée. Voilà. Nous parlons de olympique, nous ne sommes pas capables de courir encore, nous ne sommes pas capables de l'amener, mes amis, nous casquons mourir, nous sommes petits monde, nous sommes monde pour l'école, nous sommes monde qui nous ne sommes pas capables encore, c'est mon avis là, ça ne va pas nous vivre, regardez mourir. Salut même. Et voilà, amis internautes, Michel Haïti, vous suivez là, nous, et journée de mobilisation que le parti politique aidé lui-même, il a lancé. Et là, nous avons Claude Joseph qui a la tête de manifestation là, qui a voté au niveau de Delma 40B pour aller devant le village d'accueil. Voilà. C'est Claude Joseph, ancien Premier ministre, qui a la tête des manifestations au niveau de Delma 40B, qui a pris direction pour aller au village d'accueil. Nous-mêmes, nous présentons là, on a permis de vivre comment ça est. Voilà, amis internautes, on a suivi là, on pile le monde lui-même et active manifestation ça que Claude Joseph lui-même à la tête là, donc on va constater et la population lui-même qui motive là pour capable arriver devant le village d'accueil pour aller continuer à faire revendication au passé. Et nous là, on a permis de vivre amis internautes comment et évolution manifestation ça lui-même l'a fait pour journée samedi qui c'est 1er mars 2025 là. Haïti, New York, Haïti, pour le peuple la bien.
Haïti côté monde à vivre. Nous Haïti côté nous a sorti à 2h, 3h du matin. Ou Haïti qui va de peuple là sous tout propre. Il va de monde qui va camper pour lui. Il va de maman, il va de papa. Nous besoin camper pour nous dire Haïti, nous te connaissons, nouvelle Haïti, elle peut commencer aujourd'hui. C'est pas premier mouvement, dans tête de direction Villa d'accueil, nous connaissons toujours crasé mouvement avec gaz lacrymogène. Est-ce qu'on a garanti journée aujourd'hui et mouvement ça va aboutir? On n'a pas la peine de pousser. Capété à pas qu'à sécurité, capété à pas qu'à résultat, il démonte pour sécurité et élection, il va faire le code pour dire que Jotia, c'est fini. Nous-mêmes, peuple haïtien, population haïtienne, nous bouquets, ouais ça a coulé, nous bouquets, ouais à porter pour nos bourrettes, nous bouquets, ouais tendez si bébé qui a brûlé tout vivant, nous bouquets, femmes qui a dominé le camp, nous bouquets, ouais population aujourd'hui là, qui va prendre c'est pour le relais. Nous avons 10 personnes, nous avons 9 membres qui ont été, nous avons le ministre, qui a coupé l'argent pays, qui a coté l'argent pays, pendant nous-mêmes population, nous ne pouvons pas manger. Nous bouquets nous-mêmes. Nous bouquets. Sécurité programmée, insécurité programmée, nous bouquons dans le pays, nous besoin de marcher, nous besoin de circuler, à bas insécurité programmée, à bas insécurité d'État.
l'État, nous baguons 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 l'État, Voilà, amis internautes, nous jeudi samedi qui c'est le 1er mars 2025 là, nous présents au niveau de Delma 42, côté que le parti politique aidé lui-même, qui prend béton là ensemble avec un peu de monde là pour être capable de faire passer revendications pour demander l'État en place là pour la sécurité et pour permettre aux gens qui vivent dans le camp eux-mêmes, sont capables de retourner la caillou. Et pendant nous connaissons, et semaine ça, c'est une semaine qui était vraiment difficile pour les citoyens qui vivent et au niveau de Delma 30, dans Kakra, et sous la zone côté que Bandi lui-même est en caillou. Voilà, les amis internautes, nous suivre. Et la population lui-même qui a monté là ensemble avec les partis politiques aidés pour être capable aller devant la villa d'accueil et pour être capable d'aller et demander ensemble avec même CPTO pour être capable et barrer la sécurité et permettre que les gens qui déplacent soient capables de retourner la caillou.